Pa loke ta Cuerpo Policial, e ta bay nifica mas inzet di personeel pa cu nan, ke men nos lo por premira esakinan un aspecto di overtime cu lo hunga un rol, cual no lo mester ta un problema, pasobra mirando cu e ta bay na un forma gefaseerd, bo lo por planifica esaki, pero e ta un punto si cu nos mester tene cuenta cune. Cuerpo Policial tambe ta indica e parti di e procesonan, dus pa loke ta e wasstraat, pa esaki ta bon documenta, pero tambe tin bon palabracionnan haci riba esaki, pa una bes nos bay over e ehecucion tambe ta na un forma responsabel. Y tambe ta wordo indica, pero esey caba nos a percura p'e, nan ta indica tambe amplia e capacidad di radar y upgrade e sistema, cual ya caba manera mi a informa den mi inleiding, señor Presidente, nos a tene cuenta cune. Por ultimo, señor Presidente, pa loke ta Kustwacht y Warda Nos Costa, ambos ta forma parti tambe di e strategisch grensoverleg y nan ta enfoca vooral riba e importancia pa tin bon afstemming y samenwerking, entre otro cu KPA, pero tambe entre e dienstennan, pa cu e capacidad limita cu bo tin, toch bo por percura pa bon ehecucion y obviamente, consecuentemente, garantisa seguridad na nos frontera, señor Presidente. Señor Presidente, mi a tene basta algemeen e documentonan nos tin nan. Mi ta keda en espera di preguntanan di miembronan di Parlamento si nan kier mas detayes, pero pa loke ta e proceso, mi ta kere mi por a duna un bon beeld in ieder geval y pa Parlamento tambe sa y comunidad sa cu no ta sin mas decisionnan ta wordo tuma pa mantene e frontera cera, pero e ta un proceso continuamente, cada siman e strategisch grensoverleg, dus e plataforma di comunicacion ey ta bini hunto, e Justitieel Veiligheidsberaad tambe, pa nos por monitorea constantemente e impacto cu un reapertura, un reapertura eventual lo por tin riba e aspectonan di seguridad y e werkgroep pa loke ta ehecucion di e dos proyectonan cu ta vloeit voort for di e landspakket tambe ta reuni continuamente y nan ta encarga tambe awor aki, señor Presidente, cu e impactanalyse. Ke e impactanalyse cu awor a traha ta algo moda di bisa cu ta conta p'awe, pero e ta algo dinamico. Pasobra constantemente circunstancianan ta cambia, señor Presidente, y pesey tambe e beeld cu nos tin awor aki ta wordo monitorea, pasobra esaki tambe lo wordo adapta constantemente debi na diferente factornan cu ta hunga un rol pa cu esaki, señor Presidente.